Panda pul gua jaŋ Malual. Akuɛl ke Jɔŋlei bai Madiŋ. DJ Gai, yen akulɔr. Wonderful gua jaŋ Malual. Akuɛl ke Jɔŋlei bai Madiŋ. DJ Gai, yen akulɔr. Piɔn piɛn nin bai panduɔn. Pakir aja nhiari wɛ̈tuma. Ɛn bï ya cieŋ wɔ yïn nyan wunda. Pakir aca nhiaar yic paanduɔn, nyan cï lec dap yïn ba bɛ̈i wunda, athɛŋ wun Pakir yïn ba bɛ̈i Makuac, nyan cï lec dap yïn ba bɛ̈i wunda, athɛŋ wun Pakir yïn ba bɛ̈i Makuac. Piɔ̈ndiɛ̈n yïn bɛ̈i Pakir, wun ë ɣɔl lit Ajaŋ Majök, nhiar Monica nyan bɛ̈r Yuɔm Akar bï cäŋ kɛn. Monica ku nɔŋ tɔ̈ɔ̈r ë piɔ̈ndu yic, yïn liɔu ɛn akɔr ba cieŋ wɔ yïn. Thank you, thank you. Yen, kɔc ke ciɛŋ maath ë kakë. Keek aa ke dït ke dhïc, ku raan tök ke cuaŋ. Kɔc ke ŋuan aa kɔc ciɛŋ maath, ku raan ë cuaŋ acie raanden. Raan ë cuaŋ abuk jɔ yöök ŋa kënë. Wɛ̈t akäc, bɛ̈ny, you are welcome. Yen thiëëc Nhialic pïïr, guest of honor, General John Riang Makol, Bishop Diocese of Athoi, Daniel Wan Manyok, kɔc cï guëër kedhie, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, kë ban jam thïn, ee kë thiin koor, kɔc bï jam, abï dhiac ke bɔ̈, ëkööl ë miɛt piɔ̈u, ala piɔ̈u yum, committee ënë tɔ̈ kënë ɛn, amit piɔ̈ɔ̈th bɛ̈nduɔ̈n, ku piɛth acan yen buk piŋ yeŋö looi kun ye ëköölë. Ë dhil gɔ̈ɔ̈r ë lɔŋ ë media wäär, käŋ ke rou abuk ke looi, wɔ nɔŋ top 10 beautiful girls, bï ke bï yiɛ̈n awards ken today. Këde rou, ë media yen cï gɔ̈ɔ̈r, mar media yen ke kɔɔr puɔ̈c can buk bï lɛ̈k baai. That media, yeŋö bï ya looi, ku yeŋö londe, ku yeŋö göl yen, ë buk bï lueel në ye köölë, ke kakë. Yen anyiɛɛi, raan dɛ bï thiic, na ye lɔŋ de media ke cïn mïcïla, but anɔŋ raan tɔ̈ piny ëtɛ̈ɛ̈n, lë bï thiic ke nyïïrkë, ye ke lueel ke 10 or ke 45, ke yök ke këde. In brief, anɔŋ committee, kɔc kɔ̈k aa liu, kɔc kɔ̈k aa bɛ̈n. Yen wɔ ke nyuc piny, ku tïŋku, Yeŋö buk looi ke wɔ ye kɔc ke youth? Kɔc juëc atɔ̈ on Facebook. Nyanda cï tɔ̈ on Facebook, acïn yï yï wɔ yen yök. But nyïïr tɔ̈ on Facebook, ka ke yuk ke caar, kɔc yen kɛ̈ɛ̈c ŋɛ, cï lɔ kënë nyinda, wɔ kɔc wën daai, yï raan rɛ̈ɛ̈r ëtɛ̈ɛ̈n, ayï wo yï piɔ̈u ë nyan tï yen en ka piɛth than nyanë. Lakin wɔ kɔc wäär loi yen, ayï ku woi ke kɔc wäär cuk ke tääu, ke 45, apiɛth cï daaida. Ye restaurant kënë, të bï yïn cïn wɛnë, ka lɔ bï ŋa bɛ̈n ku lueel ɛn, ɛn kɔɔr cia, because ë ke nhiɛɛr. Ku lueel ŋɛ ɛn kɔɔr cunica. Ca tïŋ? So ke nhiɛɛr piɔ̈nde ŋɛ. So na nɔŋ nyan cu lɔ tääu thïn, cï lɔ kënë piɔ̈ndu, ku ayï woi nyan piɛth acuk waan ke nyindu, lakin nyinda, ayï ku lueel ka cuk looi, akën atɔ̈ ya. Wäär yen looi ya, voting online, nyïïr aake cuk ke tääu, ku ke open, ë cuk lueel la. Rin kenya, photos ken acuk ke tääu, ku rin ken. Na ye nyan ca nhiaar, ke yen ka bï ya best, ke nyanë, yen lueel rin ke. Lakin alɔr ku lueel, "I love this lady," or ba dadu da lɔ gɔ̈ɔ̈r, kï raan wäär cï gät ë zero yen ke ca luɔ̈i. Aa rin ke abac ke ka ke kɔɔr keek. Na lɔku nyuuc ku piny wäär, cï nïn ke dhorou thök, ka cï wɔ kajuɛɛr acuk wɔ looi rin ken ëbɛ̈n, acuk kek tïŋ, ku ŋɛɛ ayuku tïŋ ye kɔc këde cï yen vote, kɔc jam ake ŋɛɛ yen ka ca cuɛ̈ɛ̈r, cï rin ken lueel, ke ka kek acï wɔ nyïïr ke 10 acuk ke bɛ̈ɛ̈i bei, ku nyïïr kɔ̈k ke 35 acuk ke waan. Gɔ̈cde ɣɔn awël ë pɛɛi 12, yen ke cï wɔ nyïïr ke 35 ë cuk ke tääu online, ku ka cïn kë lueel abï ke tïŋ. Na ye pɛɛi tök, wɔ ber 75, ber ke bɛ tääu. Na ye thök pɛɛi tök wäär, wɔ ber 40. 40 plus 75 plus 35 ë 150. Minus 45 wäär yen cuk tääu. Ku lɔ 105 le döŋ. Ayuku lueel la, we are one family. Wɔ wɔ ye paan tök. Ke nyïïr wäär cï döŋ piny, cuk ke ya tääu 105 wäär, ku 45 wäär. Ka tɛn yen cuk lööm, ku thiäŋ nyam ɛn köölë, ke nyanë abï wɔ celebration aa looi online, because ë nyan kënëda, wɔ wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, raan cï yen thiaak, ku nyan cï thiaakë, ë ya dɛ̈ röt thii acï wɔ ke 85, 75, 60, acuk ke tääu ke röt thii kɔ̈k. Smart, the way you wɔ ke wɔ thïn. Ke kɔ̈k ë dɛ̈ ku thiëk raan ëmën köölë, ka yuk ke monitor online, ku dhiɛc ke wɔ looi celebration keek, akën atɔ̈ ya. Yök wɔ nyïïr ka, ake yök online. Na nyande cï piath atɔ̈ Mangala, ku atɔ̈ Bor, atɔ̈ Uganda, lakin acïn yök cï wɔ yen yök. Nyande atɔ̈ në maybe acie friend kën wɔ, wɔ kɔc ka, acïn yök cï wɔ yen yök. Ë ya na cu yï lɔ waan kuir ayök yïn piɛth, ke this program acï dɔc thok, abï yöŋ ke lɔ ya. So kën atɔ̈. Ka juëc cuk keek looi, ka ka buk keek looi, abï kɔc ye ke bï jäl bɛ lɔ̈k bɛ̈n. So kë kaar ba lueel, ë question, man de ke nyïïr ka ke yök kek de, yen ke kaar can bɛ nyaai. Anɔŋ company ë cɔl Get Smart Fashion, atɔ̈ Kɔny Kɔnya. Ke kɔc ke wäär, ë mapup acieŋ alɛ̈th cieŋ ke kɔc kuc keek. Alɛ̈th kuc ka ke gɔ̈ɔ̈r kɔc this media. Gokï lueel, okay, media du yen ke kɔɔr can bï lɔ luɔi bï yï. Cï piɛth acan ba lanha ba bɛ luɔi bï yï adë, röth thii atɔ̈ ënë, nyïïr atɔ̈, monydu, wëdun gɔ̈k kënë yïn, nɔŋ kë piɛth acan kɔɔr ba luɔi yen, ben nhiaar acan röör aa yï riɛɛr. Ke ka piɛth acan yen, ba kek kɔc ka ba kek yök, ku lɔɔr ku tem, ku tääu wec arɔl lëu wec, ku laar, lɔɔr ku yiɛ̈n yen, ee kë piɛth arëët. So wek röth thii nyïïr aa ke tɛm kɔ̈th yadë, kan aa kööl cït kënë, ke ba puk bï ŋɛk aa bɛ̈n nhiäk kën boyfriend, ke ke cï tɛ̈ɛ̈u this uniform. Ca tïŋ bï ku nyuc cï tök. So we are in Africa. Ke kënë yen ke kaar ba lueel. So na ye raan kɔɔr en, ka lëu bï wɔk yök Kɔny Kɔnyɔ, ka tɔ̈ ya. So yen ke kaar ba lueel kënë, kɔc kedhie aca kek loor. Kɔc cï luui kënë ɛn, Kɔc atɔ̈ ënë, raan tueŋ Reuben Col Maker Magai, yïn lëu ba rɔt jɔt, bï yïn tïŋ, ë raan yen tɔ̈ kënë ɛn arëët, mïn ë gɔl wɔɔk ë lon. Daniel Macar Dhiu, yen atɔ̈ ë anɔŋ kë thiin cï bɛ laar wäär sijin yic, ka cï tɔ̈ kën wɔɔk man thiinë. Francis Alier Amol, atɔ̈ kën wɔɔk tënë adë, lëu bï wɔ wep. Ee raan töŋ kɔc cï lui arëët kenë wɔɔk, acath kenë wɔɔk tënë Mike Malɔn Ajök, acï tɔ̈ man thiinë, ku ka bï bɛ̈n alä, David kun Alir Marɛɛŋ, yen ke ke tɔ̈ tëtï, Arɔŋ Aruɛi atɔ̈ kenë wɔɔk tëtï, nyan wundï Awɔl atɔ̈ tï adë, Rachel Kurkuɔl Thaŋ atɔ̈ tëtï, Ajaŋ Ŋueny atɔ̈ yadë tënë, ke kɔckë ke ka kɔc lui kenë ɛn. Ë yadë this media acuk tɛ̈ɛ̈u piny, raan tök atɔ̈ Bor, raan tök ke lɔ live atɔ̈ Guɔl Yäär, raan tök atɔ̈ Maŋgala ke tëthiɔ̈k, raan tök atɔ̈ Indian, raan tök atɔ̈ China, raan tök atɔ̈ Egypt, kɔc kerou atɔ̈ Nyumadhi, raan tök atɔ̈ Nimule, raan dɛ̈ atɔ̈ Gulu, raan dɛ̈ atɔ̈ Kakuma. Ku jɔl a wɔ kɔc tɔ̈ në kadmin, a kɔc ke diäk ke kɔc ake kueen ë ɣɔn ke bɛ̈n, ai lɔ live. All information tɔ̈ ɣɔn kuc bɛ̈n, ayï kë nyuɔ̈th week bä keek tïŋ. Luɔi de media abï kɔc dït kuɔth dhiac ke jam ë yadë, wa yan bishop yan en cɔl bɔ̈ nhial, ee bï lɔ̈ŋ ë yen. Wɔ ke wɔ ye kɔc tɔ̈ on social media, aa kärac, raan cï thou man köölë, raandun kɔɔr bä läät, raandun kɔɔr bä läät, naked photo dun kɔɔr bä tuɔɔc. Okay, professor. Raandun kɔɔr bïn naked photo bïn ë tuɔɔc, ayï ke looi, lakin aya luel ë, ɛn adu piööc in the church. Lakin ë ca tääu, bï naŋ ka bä keek aa tääu on social media. Passing ka kuɔn thɛɛr cï lɔ, ye ke bä keek aa tääu. So, anhiaar acan yen bï bishop bï lɔ̈ŋ, bï kek kɔc ye ke ca kek tääu ke admin, bï ciën kërɛɛc yï raan tääu thïn, whether kë jak hukuma, kë jak raan dɛ̈, lakin aa ka kuɔn ke miɛt piɔ̈u. Nïn tueŋ wäär, ɛn ë cï cath matɛɛm yic tënë kedhie Juba, guɔ photo ë nyïïr, nyïïr cï röt gam ë lɔ luui në matɛɛm yic. Ku ka rɛɛc acan bï aa rëër baai, bï raan bï aa këët malaya, bï raan bï aa nyuuc arou ë wik, acï ke rɛɛc, lakin acï tääu ba lɔ naŋ kë thiin yï lɔ looi, ba luɔi kɔckuɔn. Nyïïr ë adë, nyïïr ë ɛɛc, në ɣɔn ke mobile money, aake ca ke kɔɔr wäär ëbɛ̈n, ku tääu photos ken, kenë rinken. Acan bï nyic lon yen loi kë thiin ke luɔi, yïn raan thiin ye nyan tɔ̈ baai, ka ye nyan nɔŋ kë thiinden looi tëtï, ben yïn aa kuɔny leen bɛ̈n thëëi yen ba thiaak, ka ye ke nyïïr rɛ̈ɛ̈r baai ke ba kek thiaak. Female teachers, ɛn acï nyïïr ke 43 aake ca ke kɔɔr wäär thukul yic tënë, rin ke thukul, ku rin ke nya, ke cie nyïïr diäär, nyïïr ë piööt. Ku tɛ̈ɛ̈u ke online, bï kɔckuɔ bï dhil nyic man de ke yen thukul ë nyïïr alui. Ke nyïïr ke manë, aa piööc kɔc tënë, aa piööc mïthkuɔ, can mïth ca tɔ̈ thukul yic tënë, aa piööckï keek. So apiɛth acan ba nyandu ba cɔl lɔ thukul yic, ku na cï lɔ senior four, ke bï ya lɔ piööc, ago meth piööc, ku bï naŋ ke looi, bä rëërden baai abac. Can buk lueel nyïïr keek man köölë, abuk ke cɔl rɛ̈ɛ̈r, ku abï ke thiaak, ke ke cïn amana. And then, ku jɔl aa kɔc juëc kɔ̈k cï man kɔc ku luaar ye ke looi Abor baai tï, cï man General Jɔŋ Riääk atɔ̈ në kën wɔɔk, ee raan töŋ ca tuɔɔc, kënë tɔ̈ ye kɔ̈u abac, kënë kɔc juëc wäär ye ke tɔ̈ kënë yen, ë ke thiëk Abor, aake cï lon dï looi, guɔ rinken 150 something, kɔc rin ke ca kek yök, ku jɔl aa photos ken, ke kɔn ye ke Abor thiëëk tëtï. So bï ya nyuɔɔth lon thiindun yï looi yïn ŋɛ, this media bï ya tëëk kï lɔ̈ɔ̈m. Na nɔŋ kë piɛth looi, ke yen ka bï ya dɔm, ku yen lui force. For example, ë nïn thiɔ̈u wäär, raan cɔl Thɔn Agɔŋ Adiɛɛr, aca kem acï looi tëtï, na wäär ke lɔ Bor, leer ku looi cäär, cäär acï looi free, acï looi, ku yïn kɔc, ë kën aa lui. So anhiaar ku acan buk naŋ ku yuk looi, kɔc juëc nɔŋ thukul cï ke looi, ku jɔl aa kɔ̈k cï kek looi tënë. I will get them one by one on a team there. Ë kakë, ke kakë kaar acan ba kek juɛ̈r week, yen ke ye luɔi de ke bï wɔk ëmënë, ë media, ka bï kek aa looi kɔ̈k kɛn kek lueel, ku jɔl aa ka cï kek looi wën thɛɛr, wɔ në team yen tɔ̈. Ku ajuɛɛr de këde nyïïr, yen ka bï wɔ jäl a thïn. Ɛn ke cɔɔc Daniel Adol Apɛɛc. Rin ke media cï gɔ̈ɔ̈r Marep. Ai nickname, ake rin ke Warai, because ɛn ë cï lɔ wuti 2000, guɔ lɔ waar Miɔɔr Malual. Miɔɔr ë ya thɔ̈ŋ Arep, ë nɔŋ diɛɛr, go ɛn jäl a cɔɔl Marep Apɛɛc yen. Na wäär bï ya nɔm, guɔ lol, okay, can ɛn cie ni gään cï rɔt bï cäär rin kuic, ake Warai ciɛɛn wäär wun, ke ka ban ke this media cäär. So maybe nïn bï bɛ̈n wɔ bï nyuc ɣɔn committee bu waar yen ka bï tɔ̈ ya, abu jäl jai ke tïŋ ku. Shukran. Na bï tɔ̈ ya, ke wɔ kɔɔr Miɔɔr ëbɛ̈i. Thank you. Ë bɛ̈ny Marep Media, yen ke kë jam. Kɔc ëbɛ̈n, we cuk loor, Lord Wayar, CEO JSA, yïn cuk loor, Mula Agai Deŋ Adeer, CEO Miss and Mister Jonglei, yïn cuk loor, musicians ëbɛ̈n ëbɛ̈n, tɔ̈ Col Maar, ke Dude King, Deŋ Arial, Marvin Rayo, Simba, Dizzy, ku kɔc kɔ̈k cath kënë keek ëbɛ̈n, musicians ku cï bɛ̈n kënë ku ke tïŋ, ku kënë ku ke recognize, we cuk ke loor, but in this program. Moving on into the program, ke raan ba cɔɔl an admin bita Marep Media, anaŋ a brief introduction bï looi. Dan David Kun Alier. Kɔc ë guëër kedhie, guest of honor ku jɔl aa kɔc ëbɛ̈n kedhie, we cuk ke welcome, we cuk ke recognize. Yen ke cï Marep acï juiir, briefly kë cï döŋ wei. Yen ɣɔn, ë raan jäl yï nɔm na le on social media ke gɔ̈ɔ̈rë, Marep Mapɛɛc Cultural Media. Këdë bɛ gɔ̈ɔ̈r kɔ̈u na luel ke Marep Media. Yen ke kënë ye lueel, yen team ë nyuc ku cï tïŋ, yen ka yen ye cɔl Marep Media. Cän kë gɛ̈ɛ̈r wäär ye jäl looi kɔ̈u yen ka cïn ye puɔ̈l. Yen Marep Media ë gɔl 2021, yen ke gɔl yen. Ë gɔl pɛɛi 9, pɛɛi nïn 5. Yen ke bï në nɔm ku lueel na dɛ̈ ka ke cöu abï ke ya looi, bï ke ya nyuɔ̈th paan Bor ëbɛ̈n ku jɔl aa kɔc kɔ̈k cie piŋ thoŋda. Yen ke kööl gɔl yen. Yen kë cï waan aya kë cï looi, yen aye lueel aka nɔŋ kɔc dhëŋ piɔ̈ɔ̈th. Na cak raan bɛ ya ŋääŋ, ke piɔ̈u mɛnh adhɛl, ke kë thiin tɔ̈ kënë yen aye lueel bï tek kenë kɔc kɔ̈k. Yen ayök kë thiin tɔ̈ kënë yen, ke ka cï rɔt ŋuɔ̈n, ku acï raanden dɛ cï ŋuɔ̈n, but aŋuɔ̈n nïn bï yiën nïn. Ee kënë ye cï media cï looi kë lɔn ëyadäŋ, ee cï kɔc aake cï ke tääu kɔc piɛth piɔ̈ɔ̈th. Acïn raan ë diɛɛr cɔŋ tök ye, but ë diɛɛr cɔŋ ë mɛnhkënë. Ë kɔc kaake cï ke tääu, ye lueel kɔc piɛth piɔ̈ɔ̈th. Ë kɔc kaake cï Marep Media ke cï kek tääu ëyadäŋ. Yen anɔŋ kɔc kɔ̈k thii, alueel aman cïn kënë nyïïr looi ëköölë, ku nɔŋ röör thii ɣɔn cï ke tääu online na dɛ̈ ka piɛth, bï këden looi na manë. Abuk jäl tïŋ ye nyïïr kɔ̈k kakë, nyïïr ye ke 45, nyïïr ke 10 ka ba kek cɔɔl. But wek cä ke bï cɔɔl based on the number cïn wek wel dɔm. Wek ba ke cɔɔl randomly ba kɔn bï nyuc ë kursi ke yiic. Ku ka buk ke jäl cɔɔl alë, agut bï ya nyan cä wel dɔm, ba jäl tïŋ wedhie. Kek abä ke gɔl, Aluɛl Wal Atem. Aluɛl Wal Atem na tek jɔrɔu. Yen kɔ̈u. Aluɛl Ayɔm Mac. Aluɛl Ayɔm Mac Duɔny. Aŋen Abuɔny Malak. Akon Acieŋ Lual. Akon Acieŋ Lual. Yen ka ti Akon da jɔrɔu. Bar nhial. Bar tek, bar ke yïn cath. Ee yen, aye, yɔŋ yen wek kuɔt kuɔn guɔ looi röt thii, kan kɔcde, kan kë cɔt tek. Yɔŋ yen wek guɔ cɔp piny ëlë. Aiwa, ee one of kɔc bï ke yen awɛt today. Welcome, lɔ nhial. Wek apiɛth, cukë woi apiɛth. Ayen Deŋ Majök, Ayen Deŋ Majök. Aduai Abol Cuɔl, Aduai Abol Cuɔl. Acuɛn Awan Col. Acuɛn Awan Col. Acuɛn Awan Kɔ̈u. Akën bɛ̈n. Aiwa. Anyin Deŋ Buɔl. Anyin Deŋ Buɔl. Nyiɛl Buɔl Adiɛɛr. Yar Ayun Parɛŋ. Yar Ayun Parɛŋ. Kek ka kɔc puɔl. Ke kɔc ke cï kek cɔɔl, ke kɔc kën bɛ̈n, ku jɔl aa kɔc cï bɛ̈n, kek ke 10, kek ka cï kɔc ke vote online. Abä jäl piŋ alë ye ŋa cï bɛ̈n ë namba këde, ku ye ŋa cï bɛ̈n namba këde. Ke kɔc cuk ke cɔɔl acie kek cie dɔm, but aa kɔc cï kek selected. Yen wɔ mat wɔ buk cɔɔl a minute, bï lueel kɔckë, because acï ke confirm tɛ̈ ke nɔ cïn ke bɛ̈n. Yen athiɛɛi Nhialic pïïr, wäär yen looi wɔ ken ë cie nyïïr tɔ̈ Juba ke pɛ̈i, ë looi kuai cï nyïïr tɔ̈ Kampala, Nairobi, Kakuma, Bor, Nimule. So ke yen nyïïr kɔ̈k ye ke liu ka cï tɔ̈ baai tënë, raan tueŋ Aduɔi atɔ̈ Nimule, Ayen Deŋ Majök atɔ̈ Buyale, Aŋɛth Abuɔi Malak ke cï bɛ̈n cieŋ Alath Makec, Aluɛɛl Wal, anɔŋ të cïn ke jar thïn wäthëëi, yer ka cien bɔ̈ tɔ̈ paan kaman. Aluɛɛl Ayɔm Mac, ke mapuruk bï bɛ̈n nhiaar, ke mïth ke nyankïn aake cï naŋ tuany, ka tɔ̈ pan akëm kenë keek. Akon Acäŋ Lual, ë bɛ̈n ka tɔ̈ tï, Acuën Awan, yer ke tɔ̈ nhial tëtï, Anyith Deŋ Buɔl, atɔ̈ thukul yic, ë candidate, atɔ̈ Darling Wisdom, ka cïn dhaman yen cï rɔt lëu, ku aca them wërë ke ca gɔ̈ɔ̈r, ba laar nɔŋ idara thukul, ku ka cï kɔc paanden acï lɔ pëën, acï lueel ka cï lɔ bï yiic. Yar Ayun Barɛ̈ŋ atɔ̈ Kakuma. So ke kɔckä, Anyɛl Bol Adiɛɛr atɔ̈ paan cɔl Buyal yɛdë, acï tɔ̈ baai tënë. Ke kɔckä, na ye raan tɔ̈ Kakuma, ka raan tɔ̈ Bor, ka raan tɔ̈ Nimule, ku cï rin ke cï ke lueel baden ka wuɔ̈tken, abuk ke tääu nhial, abuk ke laar ë tɔ̈ kek thïn. So ke liu ë kɔckä yen ke kaŋ abï lɛ̈k week. Shukran. Kɔɔr buk ya la kanitha, ku buk ya tïŋ ya kën. Ladies and gentlemen, anɔŋ raan rɛ̈ pandu. Ke raan rɛ̈ pandu. Ke lec, nɔŋ kë lui, ama cïn kë lui, raan very important. Kɔɔr ba kɔn consider. Raan rɛ̈ pandu ben. So, by the way, kënë acï rɔt luɔi, aka juëc rɔt luɔi, anɔŋ an rɛ̈ paan ciëën tëtï. Ke wän ë diäk acï abor acï display. Abï wään ke buk rëër paan wël en. Paan wään meth malec, go baai thiam, go tuɔɔc paanda. Anko alui Madina tëtï metar, aya yen wou. Lakin acï bɛ abu, kaman thiin diɛn. So go buk nin, we nin baai tök, ke raan bɛ̈n thaa 6, go bɛ̈n thaa 5. Ai thaa 6 ke yɔn yak buk lueel, mɛn wään Matthew miskila du. Kuc paan Juba, thaa buk ba bɛ̈n thaa 5 ŋu. Wa thok bei can raan dït, by the way. So, ai, awään ca jal tïŋ, ca jal kueth ya, kuany lɔ ku ja nin, ku ja nɔm cäu. Wala apiɛth ŋa nɔŋ baai mɛn. Baai acï thɔn ɛn, ku raan abɔ̈ ke wal ɛn ke bï rɔt bɛ kuai, ku cï luɔi adhaadu. Jal luɔi yɛn aba laar yan ɛn. So ɣɔn biŋ aduur, so la ku la riɛɛr, ku la bɛ̈n. Na ɣɔn agɔ buk gɛɛn arët, cuɔ guɔ arët, ɣɔn yïn wïc biɛr athok. Na ɣɔn miäk du kɔɔr ba bɛ gam nhial, ku cï yɔn nhial lɔ mudhëŋ anɔm aɣɛn. Yïn abɔ̈ ke bä bɛ̈n yïn ɣɔn yɛn, ku yɛn ŋa musul muktɛɛr atɔ̈ baai lë ba tuɔɔth thok, ku la ŋɛ kuc thoŋ dɛ. Jal wei yïn këdï la yïn, maat ke ku yic ëbën, maat ke yic ëbën, maat ke yic ëbën. O, ke kɛn ku athöl go yuɔ̈u, yï wënde America. Luel ai, lodi walɛn, ku la cïŋ rac, ku la wëthiin tɔ̈u, ku la ya tɔ̈u ai, ku la nɔm miɛt ke dhorou, dolar cakë tuɔɔc thɛn rou. A kɔɔr ba ke lum cän yïn, ku yïn dhïc, ago ka kɔ̈k baai lɔ tïŋ, ku ka juëc kɔ̈k, ku telefon atɔ̈ ril röt nhial. So aca bɛ piŋ. Na ye wën, ye telefon tem, go le bara mɛ wan math ye luel din nia. A go le walɛn, kë ca lëk yïn ya luel maat ka kuɔt yïn, maat ke yic ëbën, maat ke yic ëbën. Ku bɛ̈ɛ̈i ke bäk bɛ̈n la wak de acï ke dä yök. So, ladies and gentlemen, nɔn raan rɛ̈ paandu, an ba tïŋ ë dhaman cï kuc yïn, but Aca ke muɔ̈th ë guiir cï wek guiir. Ë ɣo jam kë dhil dït. Ku tïŋ cï kënë looi, acuku leec wei nyïïr. Ku yeku wɛ̈ɛ̈c thii. Ku wël ya bä dhil lueel online, cä bä ke jɔt online. Okay. Aca piŋ lueel nyïïr piɛth. An cï ke kuany. Ku ca kuc bä wala kuany wala ye bɛ̈ɛ̈r. Ke ye ciëën, ke ye thiëër, ke ye cuɔl. Aya tïŋ kënë, ake tïŋ comment. Cäŋ ke ya tïŋ acï gɔl ayï number 1 ku number 7 raan nhial ke lëk number 1. Ëna ya tïŋ ye la gɔl, but ëna ye la cuëët, ye la cuëët thiëër, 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 ke ye cuɔl, cuɔl, ke ye bɛ̈ɛ̈r de. Kë diäk kën. Wën cï kë la cak bɛ kuany. Ku le raan bä gäm bï bï ye kuulë. Ku naŋ nyïïr rac bä ke looi thïn. Yɛn aya tïŋ cï ke la cï ke kuany. Wä cï bɛ lui piny, wä cï wëë dhil piɛth. Aca ke bɛ kuany. Aya tïŋ bï baai, aca ke dhil tɛth wek kɔc kua. Abï nyïïr piɛth miäk ku lueel, an kɔɔr mony piɛth awän cï tääu online. Ku kë lueel nyïïr ëlä, yïn nyan wän kɔ̈u wën ë mony piɛth cï tääu online, ku lueel an cï be kɔɔr yïn. Amï nyan piɛth awän cï tääu online tï. Wën ë nyan cï cäk ë cï, acï baai cï rɔt tïŋ ë nyan piɛth. So yen wek wä cï röt guɔ cäk yïn. Wä cï röt guɔ cäk yïn. tïŋ. Na lë bï ke kɔc rac bɛ looi. Ku bï ŋɛɛr, ago mac rɛɛc ɛn tï ago looi. Ku bï nyan piɛth, bï mac piɛth ɛn tï ago looi. Ke ka tɔ̈ kënë, ba tɔ̈ kënë. Ca nyïïr kɔ̈k ca ke kuany mɛn thiɔ̈k aluel ka ke kuany yïn. Ba na tïŋ ke. Wan ë kɔc kɔ̈k. Ku we cï wɔ tuɔ̈c këric kueer wëëth thii. Ruu rɛɛc kuan aŋɔ̈ɔ̈th tɔ̈ piny, cakë tɔ̈ piny kenë wɔɔk. Yïn adï raan pɛɛc. Ku thoŋ nhiaar kun, tɔ̈ ruu rɛɛc kuan tɔ̈ ke nhiaar ku jël a wɔɔk. Cï kuan tɔ̈ piny ka wɔɔk, cï kɔc kën ke bï ke kɔc piɛth. Wek bɛ nyïïr piɛth. Wek cï kuany ë kur akuc ë det kɔc bɛ kuur. Cä ŋɔɔn yïn ë wën nyïïr ë kɔc kuur. Cuk la wään ku lueel, piath ë cï la, an cï ŋic, an cï piath ë piny nɔm, an kan cï ɣet Facebook yic. Facebook ë pei. Tɛk, kënë kuany ë pei. Tɛk, ye nyan piɛth ŋiëë tɔɔi, ke bï lɔ ye tɔɔi. Ë dï aa kɔc cɛ kï. Ënë kënë yen we kuany bal. So, le wɔ cï piath, bäk jam wɔ nïïm. Jɛ kuc jɔ thɛɛr ɣɔn ye wɔ cath. Jam wɔ wëëthii. Acï wëëthii ku kɔc cak tïŋ acï ke tääu online. Ku lueel, ai wëëthii piɛth. But raan tök acï piɛth. Ke raan wëëthii, yen acï piɛth, ba cï la tääu lueel yen apiɛth. Na ca tääu cï man cï la tääu, ke ca jɔ lɔ̈ɔ̈k du pe bɛ̈i kɔn acï. Ba kɔc akɔɔr bï ke nïïm jɔ thöŋ yï raan piɛth ku jɔl a raan rac. Jɔ wec atɔ̈ däŋ thɛɛr däŋ awään tɔ̈ wuɔɔk. Wek we nyïïr piɛth kuan, we buk ke dhil cam ë runë. Ku jɔk ka bï dhil nyan rac ku nyan piɛth. Wek ke dhil cam ë runë. Ku piathdun, tääu piny duɔ̈k tɛ̈ɛ̈n nhial. Ku na lɔ̈k tääu nhial wɔ nïïm nhial. Ke yïn raan rɛɛc awën yïn bɛ biɛk abɛ ɣet nhial. Adï wɔ bɛ piath nhial. Abï wɔ bɛ looi dï, ku wɔ bɛ waar. Ba piathdun ca ye piath guɔ̈p, ku ye piath piɔ̈u. Ku ca ye piath guɔ̈p ëtök. Wek nyïïr ë kɔc kuan. Aca tïŋ ɣɔn ŋïth ade kɔc bï ke kueen. Ku 75, ku ŋadï ënë, ku ɣok ye tueŋ. Ë thok ye panda, acï nɛn kɔc cï wek këde da kor, yuku nyuc cöŋ ë lëu adï. Aya tïŋ piɔ̈ɔ̈th tï, ca ye tɔ̈ në wekku, ca ye tɔ̈ në wepiɔ̈ɔ̈th ëyadɛ̈. Duɔ̈kkë waar, ku duɔ̈kkë duɔ̈ɔ̈r na cï kɔc thiëc wään, wal kɔc cï thiëc ye köölë, du raan nyan ke du kɔc, du kɔc waar, në cär kë cï kɔc thiëc. Wek ca ke lëu wek thii, wek kɔc piɛth ku kɔc rac. Jam ye köölë. Acïn ë lueel, acï jɔ waar. Ke nyan wën ë kɔ̈k abë piɔ̈ɔ̈th dhil atääu piny ku lel ku cï tääu jɛn cä wä lɛ̈r tɔŋ nyan tï. Aba dhil tï. Wek kɔc rac cï döŋ. Cïn ë nyïïr tï awën cï döŋ kenë week. Ku pär ke ku dak tï kenë keek. Cï nyïïr rac cï jɔ cï wic. Bɛ̈ny Akeny Aleer acuk leec. Yen in brief awärkë. In brief. Ke ka ya Akeny Aleer lueel, wɔ ke tɔ̈ në kɔc ɣɔn ke 100, yala de wei nɔ. Aba ja jɔ bï mar, bï cuɔl yen. Wɔ bï kër kɔc cɔl buk bɛ looi, yïn bɛ̈ny buk tɔ̈ thïn abï aɣɔɔc yï. Wɛ̈t abï kɔc ja. Na la tueŋ, ke raan ba cɔɔl, ë Philip Malak Col. Guest of honor, Gabriel John Giak, yïn ca muɔ̈th. Jɔl a kɔc dït tɔ̈ ke kɔc cï bɛ̈n kedhie. Nyïïr piɛth ku jɔl a nyïïr rac. Röör rac ku jɔl a röör piɛth. An ke Philip Malak Col. Ke ka rin ke kakë. I work for Mission Empowering Africa. Ni ke ca gɔ̈t ayɔu tɛ̈ɛ̈n. Cï raan dɛ cï lueel ɣɔn ye mission ye gɔl ënɔ guɔl ëlë Africa yen ka gal. Aca raan bɛ̈n tɔ̈ piɔ̈ɔ̈c yen ke Africa kënë. Wek ca kek leec, wek kɔc cï ɣɛn gäm fursa. Ë kë cït kënë ke kë piɛth bï baai bï ya looi. Fa Marek, wun ë kɔcku kedhie, ë bɛ̈n support tɔ̈ ke kë kɔɔr nɔŋ Mission Empowering Africa, wɔ bï kɔ̈ɔ̈c wɔ në yïn. Lanu kë tɔ̈ ke ke piööc baai, bï kɔc bï kek piɔ̈ɔ̈c, në ke kë wun tɔ̈ ke ke yuku nhiaar. Ku ago wɔ thiɛc ku wɔ daai ya, ë cïn na nɔŋ kë yuku ŋïn, kë cie kë tɔ̈ ke ke piɛth. Ku wɔ tɔ̈ wɔ në yïn 24/7. Kɛn tïŋ ka bï adhiɛc kë lëk ku yïn ku wɔ ye Mission Empowering Africa. Ayï Grand Debaters Association ë lueel ɣɔn tueŋ mission, I mean, information is power. Ku yen ke kë tɔ̈ ke ke tɛ̈ɛ̈u wek thïn. Acuk bɛ ya lueel yen transforming life for better future. Aa ka kɔ̈k kedhie. Fa Nhialic kenë yïn, ku wek kɔc cï guiir ëköölë. Forum cït kakë ye mafur bï wɔ kek ka bɛ̈n thïn. Acan na ca bɛ̈n in a forum, ke forum yen acïn bɛ̈n thïn, ayïn lööm wɛ̈t tɔ̈ ke wɛ̈t, bï yïn bɛ cɔl aa raan ë kööl ciëën. Ku nyiɛcku wɔ cin ka wën tɔ̈ ke ka yïk kek tïŋ, cï bï nɔŋ lɔ tueŋda, ku wɔ tɔ̈ ku wɔ ye cieŋ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Acï raan dɛ cï lueel ɣɔn ku lueel yen, na ye program cït ka ke lueel athiɛɛi Nhialic pïïr, ke ka cie gam ɛn ë dupiööc. So I must say so. Acan acïn another attention dɛn tɔ̈ ke ke yïku lueel. Ku ye kɔc dïïr, wo lec keek, na cï such program cït ka ke cï abɛ̈n, wo ye wo, yak wo lɛ̈k yïku wuɔ̈ɔ̈c ku wo ye shabab. Acan nu na ye raan dï ke lɛ̈k yï wuɔ̈ɔ̈c, ke yï wuɔ̈ɔ̈c kën ayï cɔk piny. Ku na ca cɔk piny ke ya lɔ tueŋ de baai. Fa ke we ye kɔc cï bɛ̈n ë köölë, we lɛc keek, tiëtkë nyin, baai ayɔŋ kɔc, kɔc aa lööny wei, duku be lööny wei, mat wɔ cin ke tök en loiku, ku ye kë bï wɔ lɛɛr tueŋ, ku wɔ ye Junub Thudan, ku kënë yen ke tɔ̈ ke kë buk ya looi. Thank you very much, MC. Bɛ̈ny de kööl, wo abun piny, wo ca ke muɔ̈th, wo abï wek nyïïr piɛth ke köölë. Wek kɔc ë guiir, wek ca ke muɔ̈th, rin cän ka cɔl Samuel Thuc, Thuc Ajöŋ Thuc, ke ka rin cän. An cï nyïïr ke dhïc aca ke yök wäär Facebook yic, ke cï ke guɔ thiaak nyïïr piɛth wäär cï Mareth ke tääu Facebook yic. Wek cï luɔi piɛth aca ke looi wäthii. Congratulations. Mareth, aca leec luɔi piɛth looi, ku kë yen ciɛɛŋda yen ë la dhuɔ̈k tëde. Ku jiɛl aa nyuɔɔth yen kɔc nyuɔɔth kɔc loi käpiɛth loi ke keek. An cï piɔ̈u miɛt, an jam ku luɛɛl yen wek ka ke yen arïp ke 20 ke pound. Na nɔŋ kë thiin bï la lëu nɔŋ week, ke yen ka Nhialic kenë week. Akënë yen kek kɔɔr ku mar në ka kuany. Cï raan bï lueel alɛ̈k, kë cïn Anyaŋ wei, cï man ë wɛ̈ɛ̈r nhiëc apiŋ nɔŋ bɛ̈ny ë nyïïr ënë. Ë wɛ̈ɛ̈r nhiëc atɔ̈ tëde, lakin acï kur bï la looi aya. Acan yen, wek wedhia, we piɛth, wɔ wedhia ya, wɔ röt thii, wɔ piɛth. Akë cï Mareth looi wäär cï man nhiaar bï dhil nɔŋ jam ya nɔŋ diäär. Acan nɔŋ gɔ̈k cɔk cɔk cï ke tääu wäär ke kɔc piɛth. Ku ka kɔc cï thiik man atu diäär ya abï dhil nɔŋ insecurity në bɛ̈nyken ë. Acan moc ë tääu on market, ë tääu thuk. Akënë abï dhil nɔŋ ka thii bï röt looi, ku wek röt thii ë cï looi ya. Ë looi ke ye kër wën nɔŋ kë piɛth ben kɔc jɔu, bï kɔc lɔ tueŋ. Ba ë kënë yen ke kë tɔ̈. Kë yen ye kë kaar ba lueel, të nɔŋ Mar Media. Ka cït kakë akɔɔr bï wɔ ke röt kony. Malec, na nɔŋ raan ku cɛɛn, an cï raan ë baai nɛn, ɛn ë cɔl Acaŋ Arɔk. Na ye të bɛ̈ɛ̈i ɛn thïn, ke kë ya looi, ee kë thuk en kë looi Mar Media, ke kë ye cɔl bï baai bï riit piɔ̈u, ku bï baai bï jɔu, acan bï cil. Yen ke kë luɔi. Anɔŋ kë cï gɔ̈r en ë luel, bringing you what you have been missing. Yan anɔŋ kë thiin da në cieŋic, wala në pïïrdu yic, ë kënë aye luel yen ka kɔɔr ku buk bɛ̈ɛ̈i. Man cï ruɔk bɛ̈ɛ̈i ëköölë, aye luel nyïïr akɔɔr bï kek ya wɛɛi, yen ke tɛ̈ röt thii bï ke ya wɛɛi. So ayuk lueel wun aya, yen luɔi an thïn, taban alui ɣɔn, kë ye cɔl Community Support Initiative. Anɔŋ röt thii tɔ̈ në ka dhil ke nyiic. Fa kë yuk looi, na nɔŋ kë yakë miss, cï man ku luaar, paan Bor ë tïmënë, ɣɔn nɔŋ kë ye cɔl medical male circumcision, ë liu Bor, but acuk bɛ̈ɛ̈i. Ë lui miss, ku ke kɔɔr kɔc, akënë riɔ̈ɔ̈k ë thiäŋ ëmënë. Fa ë kënë yen ke kë kaar ba lueel. Akë yen wɔ yen bɛ̈i, ë cie bu cieŋ de Bor bï waar. En ë akë cï bɛ̈n, cï man tuany wën cï bɛ̈n, ë cɔl HIV and AIDS. Aye luel aka ye tekic. Fa na ye kë bï baai bɛ kony, ke yen ka yuku bɛ̈ɛ̈i. Fa kënë yen ka kaar ku looi wedhia, wɔ gɔi wën nɔm piɔ̈ɔ̈th, bï baai bï dhil bï cuɔr nhial. Fa kënë yïn Mar Media, ca lec arëët, we nyïïr, we ca kek lec arëët, we röt thii, we ca kek lec arëët në kuiirduɔ̈n cï we guëër. Ë ya nhiaar raan ɣɔn raan de cut miäk, ke cut në de piɛth acït kënë. Acan bï cil yen ke ye cɔl Mar Media, ke ka kɔɔr cin kuɔ. Acan yï Mar Media, nyïïr kuɔ, anɔŋ kë thiin de dan nɔŋ keek. Adɛ kë ye cɔl kuɔny de thukul keek. Akënë alë, ë de thiin de kɔɔr ku cuath thïn. Wek nyïïr në cï ke kuany, wek nyïïr piɛth, kë ye kɔɔr bï lueel, aye lueel la yen kë ye cɔl, na cï yen cït, ke yïn rɔt cɔɔl ye yïn ye duŋɔ̈ɔ̈r, ye example ya. Cieŋ la bayaŋ, aye lueel ka nyiɛɛi. Aye lueel la kë ye cɔl, acan yïn bï lɔ tïŋ alɛ tï lueel ke nyan wäär kën. Abï lueel ya dɛ, ë nyïïr ke paan ë cɔl Bor, aa nyïïr nyi cieŋ yïlë, të cïn nyiɛɛi lɔ cieŋ. Ba we nyïïr ka, cieŋ la bayaŋ ka athɔ̈n wek, akɔɔr bï nyaai. Ke yɔ̈ɔ̈k kɔ̈k program, na de ke luɔi akɔɔr bï yï cïï. Na ye luɔi ke kɔɔr bï yï cïï, ke raan wënda, yen ye raan dït ɛn tɔ̈ në ye kööl, yen ye guest of honor. Yen ka bï bɛ̈n. Ba yen ka ba loor yic thiɛɛr, ba General Jɔk, yïn ca loor. Kë tueŋ, we cak muɔ̈ɔ̈th, we kɔc ëbɛ̈n en, ë tɔ̈ week, na thɛɛk duɔ̈n ëbɛ̈n, ku diu duɔ̈n ëbɛ̈n. Ku Nhialic diäk tɔ̈ kën wɔɔk, ë tɔ̈ thok ëbɛ̈n. Ku kɔc Nhialic we cak leec, ëbɛ̈n cï we bɛ̈n. Kë ba leec, iya, ë Marep Media, cɛn cɔɔl, ëbɛ̈n ë kënë, acïn kë koor, ku acïn kë dït. Ë yak cï kɔc bɛ̈n thïn, kɔc kerou ke diäk, yen ke yak thiekic, yen ke yak piɛth. Ani raan cï bɛ̈n en, ye lööm ke ke thiekic, ku ye kë piɛth aya. Baai cie lɔ tueŋ, ke cïn raan ya thok, ku acïn raan yen ye käŋ lueel. Raan käŋ lueel, ku lueel käŋ aa wɔ piɛth wulë, ku wɔ rac wulë. Ë kɔc ke kerou kek aa ya kɔc piɛth, kek aa wɔ baai la tueŋ. Yen duku lööm yek naan de ke yen, ke kë piɛth ka bï aa lueel, yen bï Bor piɔ̈ɔ̈th amiɛt. Bïn pan Junub piɔ̈u amiɛt, cïn ë guɔ leec ë këpiɛth. Ënɔŋ raan ë bï kërac aa bɛ̈i ya, acän bï naŋ raan dɛ̈ rɔt. Na yök kërɛɛc cï bɛ̈i, ke ka bɛ̈n, ke ben ke ya kɔl, cän acïn raan rɔt dɛɛc riɛi, në ciɛth riɛi päric. Aye them ba rɔt kɔl në riɛi, ku në mɔtɔr. Kärac acï riɛi, ku ka cït mɔtɔr, ku acït ɛn ë kɔc. Apiɛth bï ke ya lueel aya, na cï raan tök woi wäär aköl, ku cï kërac looi, ë ka lueel aŋɛɛr, ë cï kënë woi wäär ayen tïŋ këda. Manë raan dɛ̈, ayuku lɔ̈ŋ ya bï naŋ media cït kënë, cie media në kɔc piɛth ku në kɔc yïdë, ee media në kɔc kuc luui ku kɔc kuc tak. Bï naŋ media kɔc kuc luui, kɔc kuc tak. Kënë këde kɔc piɛth ku kɔc rac ë guöp, ku acie në dɛ. Ku ka cie kɔc ë piath arëët awär ke kɔc. Man yen, kë ba lueel kë, duku lööm cï kë nande ke köölë, ee köölë yï ŋɛɛ de piath. We nyïthii cï ke lɔckë, ee köölduɔ̈n, ee köölë, ku ka cie köölduɔ̈n acän ca piath. Ee köölduɔ̈n cï Nhialic lueel, ku lueel ke kööl ben we nyuɔɔth, bï we nyiëëc an, ke yï ŋɛɛ ku ŋɛɛ, bï rinkuɔn bï ke lueel, ku acie piɛth ë guökduɔ̈n. Man ë we nyïïr wën cï ke waankë, ee cie nyïïr kedhie kek cï ke mai, cï wun ɣɔ̈k ku bï ke jäl lɔ yiic. Akɔ̈k kɔ̈k ke week ëtɛ̈ɛ̈n man ëtɛ̈ɛ̈n ë ke kën bɛ̈n wäär ë kënë yiic, ku piɛthkë awär ke kɔ̈k ke ya. Man wok mök wo piɔ̈ɔ̈th wok yiic guɔ läny. Duökï röt looi cï ka cï ke päl wei. Piathë kë, nɔŋ piɛth ë guɔ̈u në kɔ̈ɔ̈c yic, ë cäŋ cï Nhialic cï cak. Yen yïn cï cak ke yïn bäär, ku piath en ë guɔ̈udu, ke yïn bï raan piɛth. Yen yïn cï cak yïn raan thɔ̈ɔ̈ŋ, ku cï cak ë guɔ̈udu ke piɛth, ba läk, ku ba nyin ajim, acïn ɣɔn ariöm riöm, ke yïn raan piɛth. Yen yïn cï cak yïn raan ciek, cï man ë raan thiin wën tɔ̈ ënë nuɔɔrdɛn. Tɛ̈dë nɔŋ kɔc läk nyïïn wɔɔk aya, amɛ̈rkë kɔc kɔ̈k piny, ke yïn raan piɛth. Lakin piɛth jɔl këriëëc ëbɛ̈n wuöör ë ke, ë piɛth bï rac cï guɔ̈u, ku ba jäl piath në yïpiɔ̈u. Yen ke piɛth në tueŋ. Piɛth në rou, ee piɛth bï nyiɛɛi tak, ba nyic, ba naŋ nyin piɛth, nyin nyic käŋ, ke yïn ke raan piɛth ë ka. Piɛth ë diäk, ee piɛth ba rɔt nyiɛɛi juiir, ba rɔt aa juiir apiɛth, ba rɔt waak raan wën cɔl raan wën ye smart. Anɔŋ raan ye cieŋ alath, anyic tɛ̈c tɛ̈ piɛth, ɣöndɛ yök ɛn ka cï juiir, pen ke kërë nyïïr, nyïïr ke ka cieŋ very smartly, after min röth thii ku kɔc ë röör. Acän keek aa na cïk ake loi, ke thuk aliu. So nya ye them, en ke ye röth thii na ye nyan wën ye tuöŋ, en ke ye tuöŋ paanden, ku cï ber lɛ̈ɛ̈n bɔ̈. Acän tɛ̈dë bï yök, ke cï rɔt looi ya. Ku na ye nyan wën nyic, ke nyic nu thaa thok ëbɛ̈n, alë ben e tuöŋ. Ake tɔ̈ ke kut kakë, kur paanden ku juiir rɔt, na bɔ̈ na raanden ë kɛ̈ɛ̈c, ke yök en ke ready. Raan piɛth aya. Man we nyïïr na yï kënë ye liu we yï, ke yïn ye kënë lööm, yïn nyan rac, kë Nhialic cak yïn piɛth, ku yïn raan thiin rac, kë Nhialic cak yïn piɛth yï guöm, löm ka thïn, löm ka thïn, ka thïn ke yom, ee piɔ̈ndu, ku nyindu, ku nyiɛɛi luɔidu kek aa ka thïn, acie ka nyic raan dɛ̈, acï raan dɛ̈ ke pei ke nyic en. Man kek aa ka piɛth. Acï Jɔn Kuduth lueel, raan piɛth ku raan rac, ayeke nyic të jiɛɛm keek. Cie tëde kënë, raan piɛth alë bïn wɛ̈tde guɔ nyic në jamde yic, në jiɛɛm en ë kɔc thii, ku jam awääc yic, anɔŋ jamdu ɣöör, wala tëdu, ku ka nɔŋ jamdu in public cï man jiɛɛm wɔk ënë. So raan dɛ̈ alë bï yök ke nyic jam apiɛth publicly, ku na lɔ yök ɣönde, ë ka luel wɛ̈ɛ̈r pei kenë kɔ̈kken tɔ̈ kenë yen. Because ye tïŋ kë tï ë baai, ku anɔŋ a lot of correction. Bï raan dɛ̈ yɔ̈ɔ̈k aca wuɔ̈c, bï raan dɛ̈ yɔ̈ɔ̈k acie tëde kënë, aa kakë. Lakin abï yen, ë ka luel ëlä, bï kɔc tɔ̈i. Bï kɔc tɔ̈i cän bï cïn raan jɔt wɛ̈ɛ̈r rɛɛcden bï luath. Kë tɔ̈ kë, wek röth thii, në lueel ënë, raan thiin töŋ ë jam ku lueel ka piɛth, wek kɔc dït ba wël aa lueel, ka wɛ̈ɛ̈r aa jam, ë yï. Meth ëbɛ̈n aye cɔn nɔm dhöl. Ë cɔn jäl ëmɛn cï wɔ dëër cie man na kɛ̈c wɔ wek ëmënë. Ë ka nɔŋ kɔc kɔ̈k thöŋ wɔ ke, aa kɔc cï wɔ dëër, raan kɔc röt adëër nhial në dït. Ku jɔlku wuɔ̈c wulë në runkuɔ, acän run aya experience. Na cï raan run ke 10 looi ke në yïnɔm, ke nyic raan nɔŋ run ke 10, anɔŋ ka ken yï ke wuɔ̈c, ku anɔŋ ka ken yï ke tiiŋ, ku aken ka wär kaku. Yen ke ye lueel raan dït, yen ka nyic käŋ në meth, lë meth ku kucdä. Cïn ba lueel kë, ë wɛ̈t yiic, anɔŋ töŋ cï wɔ we dac dɔɔr, ku kë cɔl raan ku pïïr, ke pïïr ke nyic të ben lɔ thïn. Acï Jɔn Gäräŋ lueel, yïn anɛŋ kërɛɛcdun cï yök, ke yïn them ba rɔt cɔ̈p piny apiɛth, ba lɔ wën, ba liɛɛu wën yen kërɛɛc, ku cï bï tet. Lakin aya woi, ke ɛn ë Jɔŋ Riääk atök. Na woi wei we röth thii ke we mïthkë, ë ka ya tïŋ cï kë nande ke week, we duɔ̈t tet we pɛ̈i. Tök, ë lɔ wac wɔ ye päl wei. Rou, yöŋ wɔ ye ciɛm lɛ̈i ke ku cï wɔ guɔ tiit ë lɛ̈i. Akɔk ku lɛ̈i ku cï riɛɛr, ka nɔŋ të ye luɔ̈i yen. Lɛ̈i ku cï riɛɛr, ka nɔŋ të ye luɔ̈i yen. Ee kɔn nu. Acïn të ye köör cäm kɔc, ke ye köör cäm kɔc ye ŋö ya? Ee cä coi nyin. Ku raan cɔl kuac, kë ye cäm yïn, ee cä ye kɔ̈u wälë. Ku na cï ke nɔm, ke ka cï cam, awääc kenë ŋa? Kenë köör. Köör ë ba liec nyin ke cam yïn. Ku kuac, na cä ye kɔ̈u wälë, ke cam yïn. Ku na cä woi nyin, ke riɔ̈c yïn. Ku man jɔl ë köör ë coi nyin kenë këroor, ku këroor ke cäm yï ya, ee na tïŋ yïn nyin aya, ke we wääc, acä rɔt gɔɔt ku guuti. Apiɛth, yeŋö ŋuan ëmënë? Yeŋö ŋuan, ka yeku jäl lɛ̈k week, yeŋö ŋuan? Cie ba thiaan, acän you are weak. Yïn cï riɛr, ba ŋö lëu? Ŋiɛckï riɛɛr acie këcë. Political power, economic power, security power and military power. Ka ke diäk ku cï ke lööm, cï powers of influence. Wek mïth kɛ̈n ke piööc na, ka ke diäk constitute what? Constitute power. Ku power ë dangerous. Acä ɣɛn ku yïn aa riɛɛr man, ku ya ŋëm ke nɔŋ kë la nyiɛɛr nyiɛɛr ke raan, ke päl. Ca kɛ̈ɛ̈c cökë. Kënë ka yen we dɔɔr. Ku kë cï rɔt jäl looi, lip gɔ̈ɔ̈r yen ka tɔ̈ ke wek. Ku le ke gɔ̈ɔ̈r atɔ̈ kenë wek. Gɔ̈ɔ̈r kënë abï wek kë mïth wek kuc gɔ̈ɔ̈r. Ee këroor mayɛndë. Ayï aluel ka thöŋ ŋën atïm wala biaar. Ee këroor de king ë mayɛn. Ku leeke aniɔp, ku thiëmde aniɔp, lakin liep ku cïkïl athöŋ kenë këroor, ana kuc ë yïn kat. Yïn ka jɔl aa gɔ̈ɔ̈r, ku yïn ka jäl bɛ̈n, yïn jɔl raan cuëëc yïn ë gɔ̈ɔ̈r, bï puɔl ë gɔ̈ɔ̈r, gɔ̈ɔ̈r karap. So kë wɔ luel wei awec cath ë nöönic. Nööŋë anɔŋ yic kɔɔr kɔ̈k cam kɔc ëya. Aruɔk raan ë cam. Kë kɔɔr ku buk lueel, social media yen ca löömë. Kënë aa ke piɛth ëmën, cïmën ë cïn kɔ̈k lueel ke karac thïn. Kë lɛ̈ŋku nɔm week, ërkuɔ, na ye ŋɛn nɔŋ këden ye maan ke ye jäl muɔɔc. Ku cïï bɛ laar tëde. Ayen anɛ̈c la luöi mɛnhkïn ëdë cï rɔt piɛŋ piny tëdendä. We ba lɛ̈k wɛ, ye ŋa ye raan piɛth, raan näk kë tem röl, ku le lïp ayɛn bäny, ku raan yöŋ yïn, ku le mɛnhkïn bɛ la pïïr, ku na ca nyuc yekɔ̈u, ku luäk ŋic cin ë rɔt, ku ŋuënyë, ke ka cïn këde ke ye luel ke riɔ̈ɔ̈c. Yöŋ de wän yen guɔ raan acï bɛ nyuc akɔ̈u. Kë cï kɔɔr raan duŋde ke cï kɔɔr ba nyuɔ̈th thok wei. Ku ka cï pën, ba yï cin luäŋ, ba ŋuany. Kɔ̈k ke kerou, luɔi wek etök. Kɔ̈k ke kerou, aba ke nyiicde, bï ke bɛ lɛ̈k week. Na jɔl a ɣɛn, ke ya lueel raan ya yen wëi cä ba pïïr, yen ke raan ya gam, ba tɔ̈ wän yen, ku ba cin aa ɣaak ŋuëny, ku jäl, ɣɔn aa cä gël, ke ɣɛn lɔ wän wëi cä, lan ke kɔ̈r këdiɛndɛ, la pïïr pïïrdiɛ̈. Ciɛm ke mit ku cam ke piɛth cuk pïïr. Ku na lɔn kɔɔr ke mit en, ke yïn be bɛ cam, ke yï ke piɛth be tɔ̈u. So, we yuk ke jɔ̈ɔ̈ny wɛ̈tkë, ku ka ye riɛɛr, nɔŋ, ayï kën lueel, aa riɔ̈ɔ̈c. Ku na cuk riɔ̈ɔ̈c, ke we bï ŋö looi? Raan cie wun riɔ̈ɔ̈c, ë? Aye luel mɛnhdiɛ̈ kääc ëtɛ̈ɛ̈n, mɛnhdiɛ̈ kääc ëtɛ̈ɛ̈n, mɛnhdiɛ̈ kääc ëtɛ̈ɛ̈n, ku ayï mɛnhdiɛ̈ lë kënë wundiɛ̈ kërac arëët, ke lɛ, acan yen, ee raan ye riɔ̈ɔ̈c, ku tik ajɔl tɔ̈ muɔth kɔ̈u paande, ku ka cï tiŋde, acïn liep köt köt arëët aye jäl, ee mony paan tï aye deer wël, ke mony paan tï ke bɔ̈ ke cï lɔ ke nyin ke dhëkë, ke lueel, aliu, atiŋ kuc käŋ kënë. Tiŋ kuc käŋ. Ka yuk ke jäl looi, ka yuk jäl looi, lueel, ë? Adiäär kuc käŋ aka. Ku ka mïth kuc käŋ aa mïth jɔ̈ɔ̈l arëët. Ka yuk ke lueel ka, yen aa yen buk lɛ̈k we, kë ciëën, we lëu ke wɛ̈ɛ̈rkë. Në ye akɔ̈l yen ë cu jam, ku man yen wɔ kɔ̈u. Kë luelku kë, ye ŋɛk cath ke kuɛny ë cök. Ŋɛk kuath ke cie cath ke kuɛny ë cök, lepdu ku cökdu ku këdu looi cindu, dut kek apiɛth. Wuɔ̈r kuɔn tɔ̈ në kä, ŋiɛckë na nïn ke anɛ̈i, ku gɔt ë tuɔ̈ɔ̈m, na nɛŋ woŋdu ke yïn yɔ̈ɔ̈k raan mac woŋdu, bïn ke nyan thiaak la miäk, yɔ̈ɔ̈k ke ɣɔ̈c ciëën ka kaar ke bï ke bɛ̈ɛ̈i ke piɛth, ca nɔŋ nyan piɛth yen ca yöön ë kaar ba thiaak. Nyan ë piɔ̈ndiɛ̈ ku acie piath ë guɔ̈p, ee nyan piɔ̈ndu kɔɔr ba thiaak. Na bï tɔ̈ ënë, ke nyïïrkä acä bɛ thiaak ke ɣɔ̈k ke ka ba ke lim ënɔŋ wɔ wɛ̈ɛ̈rken. Ku lim ka cï yï riɛɛtde ca nyic. Anɔŋ kɔc kɔc piɔ̈ɔ̈th bï käŋ gam, ku anɔŋ kɔc kɔ̈k cï bï piɔ̈ɔ̈th, në cak naŋ käŋ ke ŋɔ̈ŋ piɔ̈u. Kënë yuku lɛ̈k we, jam ke wën ke kɔ̈kkë. We nyïïr kë ciëën ca lɛ̈k week, wɔ pïr wɔ, wek wɔ ka wɛ̈ɛ̈rkuɔn, wɔ ka wuröörkuɔn, tök arac. Kaamduɔ̈n wën ë ke röt thiikä tök arac. Ë nyan Nuɛ̈r ke jam ɣɛn bï tök lueel, ku ala yöŋ, go lueel yïn, alueel wai piɔ̈u piny ku kɔɔr Nuɛ̈ɛ̈r tɔ̈ en ë Juba ëbɛ̈n cï thiaak. Alueel lɔr ku thiëc, ke ba yöör, ke cï jäl paande. Ee jäl baai. Alueel ka jäl kuc ye wɔ nyïïr ke Nuɛ̈r wɔ nɔŋ mickila. Ka jɔl aa ke röt thiic kuɔn ke Nuɛ̈r ke ke wɔ thiaak ke ke nɔŋ mickila. Ku na nyan Nuɛ̈ɛ̈r thiaak paande, ke ka cieŋ. Ku na cï raan thiin Nuɛ̈ɛ̈r cï la thiik, nyan paande, ë ka cieŋ, ye rɔt looi de kënë, cɔl ë kënë akën ku nyic, ye piööc ke ye kuny käŋ. Ee kënë ë bɛ̈n ke phenomena nɔŋ week. Athiɛɛk ë nya man ke wun nya jɔl nɔm kɔ̈ɔ̈c arëët. Ye ciëër kënë adë ke bï ɣɔ̈k ke bï ke looi de cien ë ca yen ɣɔ̈k, ku nya ka cï bï la cieŋ apiɛth ëlë. Acan muɔ̈ɔ̈th ee juëc kënë dït nɔŋ wek, wek nyïïr, kë cɔl muɔ̈ɔ̈th, muɔ̈ɔ̈th ee dït arëët. Akɔc jäl ke muɔ̈ɔ̈th bɛ puɔ̈l. Cäŋ ke bɛ̈i bɛ̈i arac, bɛ̈i acï piɛth. Cäŋ ke bɛ̈i bɛ̈i arac, alɛɛr ke kɔc thïn. Ayï yïn ya duɔ̈ɔ̈r woi nyin ke yïn, yï duɔ̈ɔ̈r la cath bï, dok lë wa bï liɔu bï dhiac ke tɔ̈. Aye lɛ̈k ke ja diäär bɛ̈i kɔ̈k ayï wo woi woi. Lakin wɔ ken, wɔ cï mɔn kek ë rɛ̈ɛ̈c yiic. So, cieŋ ke bɛ̈r ke them wei nyïïr ya, ba ke bɛ guum kärɛc ke luɔi wek ke röt thii ke run. Ku pälkï cieŋ paan cï piööc yen ë luɛl, ë? Ɛn cï lë ba yɔŋ. Akë tök. He's cheating. Ke ŋö ya? He's cheating. He's cheating me. He's cheating you, no. Ca wun ke moc ya ke pï. Ë wɛ̈ɛ̈r yen ke pï. You are in a different environment. You are in a different environment. The African context, awai kënë European Western context. Wɔ ë polygamy. Whether you polygamy is ŋö, ɛn cak apiɔ̈nda ku nomda ë polygamy. Ku ka cä gam wën thɛɛr en ke yen ë puɔl buk thiëëk diäär juëc. So acie cheating. It's not a cheating. Ee muny jäl kërac looi jɔl tiŋde wään ku jɔl lɔ bɛ̈n ë määr. Ku jɔl rɔt määr kɔŋ ke baai, jɔl ka ke paande jal paan kɔŋ ke baai. Raan ë yïn ya yɔ̈ɔ̈k raan thii mäl yïn cï woi. Muk paandu ku na nɛŋ gɔndun jɔl a yɔ̈ɔ̈k ke ka cïn ë mic ke la kënë. Wɔ cï bɛ̈ny Gabriel Jɔŋ Riak acuk leec, bï jɔ lɛ wɔɔk. Luel nhial luel a, ya na nɛŋ thiindun. Acie miɔ̈c, acie miɔ̈c, acie miɔ̈c. Akɔc ka tɛ̈ɛ̈u ecin ago airtime ago ya ɣɔɔc bï ya. Ku ka cie bï miɔɔc acan bï naŋ bï yïk ɣööt, ku acie bï ŋö looi. Yen ee këdiäk ke dollar abä ke gam. Thank you. Program da ë thiëu, ë bɛ̈ny ke yïn bï jam because na kɔ̈u. Ku bu kɔc jäl caal kɔc wën cï döŋ. So yïn raan cï dak, du jäl, we are soon finishing. Yen ayï raan cɔl MAE, ka cɔl MEA, a Mission Empowering Africa. Ayï kë lɔ wɔ bï naŋ fundraising program, day 2, pɛɛi 4, Medan Gumbo Basic. That fundraising is intended bï 45 vulnerable girls, Greater Bor, bï ke sponsored thukul yiic. During the program, ka bï juɛɛr wenïïm bï kɔc sponsor adë, ku ye kɔc support bï kuën from which stage to which stage. So mark your calendar, ku na ye day 2, pɛɛi 4, ke Gumbo Basic ka ba ye wecë juiir, na ye wecë juiir ke kɔc kɔɔr ke thïn, ee yïn ba bɛ̈n ku thiindu, ba buk gam ben nyïïr ka, ben kek cɔl akuën. Kënë akääc ya. Wɔ cï thiɔ̈k buk thök, ku na cuk thiɔ̈k buk thök, ka kunɔm de ciɛɛŋ määr. Anaŋ a very special gift. Anaŋ a gift cï juiir for bï yen Marep Media. So wɔ ciɛɛŋ määr, wɔ cï yen 1 minute, but that gift ba hand over to Marep Media. Yïn bɛ̈ny Daniel Atur Apɛɛc, yïn kɔɔr bï tueŋ tënë, ba gift du ba bï receive. 1 minute, lɔ ke thök, bɛ̈ny dɔc bɛ̈n piny. Ciɛɛŋ määr, wek kɔc wɛ̈ɛ̈n. DJ tɔ̈ din ciɛɛŋ määr thïn. Wek kɔc wɔ köl ke dit baka. Raan bɔ̈ gift ke wɔ bɔ̈. Yen acï lɛ̈k ɛn a gift da, alɔ tɔŋ raan cɔl Adol Apɛɛc. Ee kërë cï lɛ̈k anhia. Ale tɔŋ Arab Media, ke ka bï jɔl rɔt looi ya, but cï lɛ̈k alɔ tɔŋ Adol Apɛɛc. Adol Apɛɛc ë lɔ kɔc independently ke CEO, lakin Arab Media had the team. So that team ë cï bɛ̈n tueŋ, na cï en ya, ke yen kan. Comedians, before I proceed, ke family of comedians in the Cheno Mar, we will naŋ a very short interlude of 3 seconds. Na bï rɔt jɔ juap ya 5 seconds kërë ka. So juɛɛr ke raan mukthul, ku nyïïr ke duk. Nyïïr ke duk flower girls. Flower ë mar dhiëtë. Ndɛ. Duk the whole girl. Ke ka naŋ ë kaŋ guest of honor, General Gabriel Jong Riak. So yïn ba lim ba bɛ̈n piny. Cä nhial wala da. Abuk lok thiɔ̈k kën cameras. Ku alɔ we bɔ̈ we bäny wën ya cï këde juiir. Aka ka juiir da wɔ ka kua wɔ dhil mai tɔ̈ wɔ bɛ̈n. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Alɛɛc dan ë rɔt kuec kë flower girl. Ke ke cɔl miɛt ë piɔ̈u, të tɔ̈ wɔ kuec nyïïr. Wɔ nyïïr aken ka kuec na wan. Jɔl a tɔ̈ na buk. Ai nyïïr ku duk. Kuec flower. Wan cï wok bɛ̈n ku tïŋku. Wok bɛ̈n, wok bɛ̈n tïŋ. Cam wɔ nyïïr ku duk, acïn ye wɔ liu. Ye la, yïn wɔ. Ye kɔc, yïn wɔ. Wek kɔc ka yïn. Ku jɔl a cuɛ̈n awan, ke ka bɛ̈ny në ye köölë. Ku jɔl a ba wɛ̈t raan tënë ku kɔc bï kɔc ke yïn tuk lɔ aka. Ba na cï ka bï kɔc bï kɔc ye ye köölë. Në da tɔ̈ wën wɔ ka cï dït. But akunda, ke rɔt gam akunda. Ke rɔt gam akunda, ke ke ke. But aye la wën tïŋ rɔt gam akunda në dït ka me. Akun mu yï bï duk. Akun dït ŋoot ke koor, akïn kɔn dït. Go ahead to our MC, please, Jarot. Jarot, Jarot. Wɛl ë kɔ̈u nyïïr. Wɛl ë nɔm nyïïr. Ee yen jɔ nyïïr. Raan thiin wek bɔ̈ kuc gɔ̈k. Ke cɔl gɔ̈k la kui. Amen. Ë jɔl a cɔl romantic. Yïn, you're the most romantic person in Jonglei. Yele ke kaar, anɔŋ nyan thiin tɔ̈ dun lok guɔl akɔ̈r a guɔl o. Yen, I'm too romantic. An cï lɔ ku kaar nya thäl këriëëc ëbën cök, ala bä ke la juöör hotel room. Cä ŋëm, aca Isora, Pan Africa. Cä ŋëm. Kë cï rɔt jal looi tɛ̈ɛ̈r raan thii, akuc të lom ben ë këde lɔ gɔl thïn. Go nya ja wo nyin jël, hey. Jël yïn ë cu mama du caal ëdë. Now, ladies and gentlemen, there are jokes. Jokes are jokes, but because of time, you know, ku we pan Jonglei, there's something I need to give you guys today. Please and please, we are here. We can make you laugh till you do nothing. Okay? So, go away, wait, you understand? But now, let me welcome this guy. Ee diktor. Jaŋen. Ee jɔt kanitha ler no, ler Addis Ababa. Ku lɔ ku jɔt Addis Ababa ler Nairobi. From Nairobi ler America. Then ku le jɔt America ler China. Go meth nɔm la maar thoŋ Jiëŋ ku English. Ladies and gentlemen, please put your hands together and let's welcome my brother, MC Boy. DJ, ye jɔl a të duk ënë. Cï raan thil ë camera ba jël yen. Very important. Noise. Noise. Hey, Muslim. Ai, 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 ai. Hey, ëŋë raan wäl ë cɔu Khartoum kënë. Ala lɔŋ, ala lɔŋ këdäŋ mosque dɛn ë jiɛc, ala rɔ këdäŋ Muslimin, ala lɔŋ thïn. Yecu Kërtho. Now, ladies and gentlemen, without wasting your time, our doctor, ë cɔl Mariar Machar Jumror Nyan Kondom. Niha. Alueel ca col we nyïïr ku diäär, cï mïth wään ku bï ŋɛn. Sing shua, sing shua lala. Alueel ɣɛn nhiaar nyïïr arëët, lakin nyïïr cï röt bɛ tɔc Christmas bï ariɔp kuɛɛr. Timor. Lakin pïïr ë yic. Sing shua, shua, salalala, so miau. Aye lueel ɣɛn aman Alfred. Awär wala 130, 1232. Kënë kɔɔr bï ger ë yï raan manager. Siu, siwa, la. Aluel ye cam cïn ɛn cam, lakin aye cam bä 200 ye da. Aluel ya wan wana ku cie ŋaŋ. Abï cier rer, Paliau ka dhïn ya lom tën. Aluel ɣɛn ëmënë, yïn bɛ̈ny Jɔŋ Riääk, wa comedian, wa cï a kɔc roor, apiɛth yeŋö na ye panan kë miɔc thar wëu. Ai wa ku wa ta bac. Shua, shua. Sing, sing ya, i, sua. Aluel ɣɛn anɔŋ tuɛny tuɛny ke rou. Ake ka tuɛny an keek. Anɔŋ bɔ athiëër. Ku jël abu liɔk. They call me Kondokoro King. Thank you guys for turning up. I know it is not easy for us comedian. Buk chance ayu pan. Acu ka ben, kune nundo. Ka idi gum le bai. Aka kari ya tahu ke jai. So, thank you guys. We take a lead. I cannot go further. Another thing, we cuk leec arëët. So, by the way, I Acie mak cï riääk, ke kï kɔm adöŋ ciëën, ku kɔc aa jäl. Thank you. Cari mar ka kuɔn yak dɛ̈ cak ke jɔt. Ke yen apiɛth wär akac. Wek comedians, töŋ yak ke looi, raan wo ja dur ke nyɔ̈ŋ. Aya liɛɛr alo yak thöŋ de bï riɔ̈ɔ̈k röt thok. Ëna bäk ke kuöt wën lɔ kë raan wär la cien gal. Ë cak kɔn lɔ wär wën le duk ke bɛ miɛc kɔk yak yï cɔl mar yak kër. Acie ke dak wala. Bï bɛ yak ku promote. Wär akac. Kɔc photos tääu on Facebook, acïn raan photo rɛɛc ke tääu. So we believe Snapchat has a role in this. And Snapchat, most of you are young loy. Aca ye luel kɔc cï bɛ̈n na cï, that's not what I'm saying. Cak bï kuɔi lööm ba luel, maybe there is a criteria or something very special. Akɔc wën ke ya kek tïŋ, alë bï raan tïŋ sura ŋɛɛ dik ke lu comment. Another point, and I believe it has also worked, a popularity on Facebook. Raan very popular, ka lui vote arëët. So some of them, they are very popular and are as well beautiful. Congratulations to you. Now, before ban ɛn ke cɔl, we know what the media play, the censorship and media. You could die a positive part of it, then it educates us. Whenever you hear the coin work. So at this juncture, ladies and gentlemen, I would want to mention the following people. The guest of honor, General Levatone. Ya, yïn ba cɔl ba rɔt jɔt. Ku jɔl a Bishop, please, I beg you. Ku jɔl a Marep, man yen ye CEO, please. Yen ke cɔk raan cït David Acek, Acek Arou, ku jɔl a James Ajuɔŋ, and lastly, Samuel Tuic. Part of you will go in front, on the stage, so. You can, some to start from down. Raan yen cï vote, or yen cï comment ke juëc on Facebook, that has taken position number 10 is none other than Arwei Abot Chuol. Can you please put your number 10? Yes. She's in the 10th position. Okay. Arwei Abot Chuol is not with us, and we recognize her effort. So congratulations to her. Please, somebody, if you know her, na yï tiɛn yïn ba lööm, acï la jɔl, ma ku tïŋ, the media is also working. Na nɔŋ raan cï, please come, present. Yes, bär, acï la le. And raan cï comment ke juëc in position number 9 is none other than Ayen Deng Majok. Ayen Deng Majok, please, if you're there, you're most welcome. Go and give a handshake on her behalf. And that is for Adwei Abot Chuol. She is, okay. That is Adwei Abot Chuol. Cak kenya lere cï lui, wek kɔc media wën aa ya yak luel nyan ala ke jal ke yen ka bï media nyuɔ̈th. So, diɛt ke wek bï la tuɔɔc, bï la Adwei Abot Chuol. Congratulations. Congratulations. That is number 10. All right. Ladies and gentlemen, most please, from the ninth position is none other than Ayen. Athiɛɛi Nhialic pïïr, something ë cɔl award, acie a secret. A gift, yen ke ye gam ke cï nyic. Yen this certificate, ë ye nyuɔɔth, na cï yen ke yïn ye nya, kïn bï lɔ, ku jɔl bï du atɔ̈ ɣöör, so acan bï a nyic anɔŋ run nɔŋ këc ca lööm ë dhaman ɣɔn cï tök. Okay. Number 10 out of 10. I am mathematical number one, but for us, 10. Thank you. Congratulations. I think mathematician, otherwise, she will challenge. Raan cï nɔŋ comment, much more comment, in the ninth position, there is none other than Ayen Deng Majok. Ayen Deng Majok. Please, somebody can come on her behalf. If at all she's not there. Is Ayen around? Please, you can put your together for us, please. Raan Ayen Deng Majok, yes. Mabruk. Congratulations. Very so, Ayen Deng Majok, mabruk. She is number 9 out of 10 in fraction. Then we have a place, that is an award. Thank you. Congratulations. Congratulations. And that has been Ayen Deng Majok on behalf of Ayen. Cï nɔŋ much comment, yeah. was taken over the eighth position is none other than Angeth Angeth Aboi Malak. Angeth Angeth Aboi Malak. Congratulations, she's within us. Mabruk. Please clap for her. Congratulations. That is Angeth Aboi Malak. Mabruk. Yes. She's got the eighth position. Mabruk. Congratulations. Somebody should be taking picture. Okay. Another nominee who has got many comments on Facebook and has taken the seventh position, and that is none other than Aluel Wal Atem. Please put your hands together for her. Aluel Wal Atem. Somebody can take on her behalf. Another Aluel Wal Atem, please. Come forward. Nobody knows her? Aluel Wal Atem. She's one of the big girls. Nobody is the big girls there. Yeah, that's right. Come. Yeah, put your hands together for her. And that is the seventh position. Are you sure? Okay. And that is the seventh position. Okay. Thank you. Congratulations. Yori ayï mɔk media, ayï kë wek akɔn liu tënë wek ake lëm alɛ̈k ba ke jal duɔ̈ɔ̈r bï ke jal apai kek. Isn't? Yes, that is it. So wek kɔc ke lëm, ba ke jal gam kɔc media. Raan cï naŋ most comment on Facebook and has taken the sixth position, that is none other than Aluel Ayom Mach. She has in the sixth position. Aluel Ayom Mach. If she's not there, let's proceed. If she's not there, let's proceed because we don't have time. Now, for now, the last position, the person, okay. I would want to ask our guest, thank you so much. We will go for the next step. Take a seat. Thank you so much. I will give the mic to MC. Thank you. Thank you, Ruben. Jal ke, yen kë tueŋ, anyïïr wäär yen ke tɔ̈ 45. Lakin acï them bï bɛ̈n aa tɔ̈ ënë. But kë cï wɔ kek cɔɔl acan buk kek nyuɔ̈th ë tënë, diɔ̈ɔ̈r ë kek goor yɔ̈ɔ̈c, dɛ̈k akuc rɔt looi, lakin anyiɛɛi kek tök by tök atɔ̈ tënë. Këde rou ë bɛ̈nydiɛ̈, Manyaŋ Makuei, atɔ̈ ënë yen ke bɛ̈ny Yuth Biɔ̈ŋ, yen kek rɛ̈ɛ̈r kɔ̈u tëtï, malec acan bï dhaman ca yök. Këde diäk, aa kɔc ke cɛɛt kony wäär, ë lon yen looi kut tënë, raan tueŋ ë engineer Awan Majök, raan rou, Alir Dunlei, raan diäk, Garaŋ Ajök, ka ye company de, yer ke cɛɛt kony wäär, raan ŋuan, Samuel Thuny Ajök, man Garaŋ Ajök yadä, raan dhïc, Aliɛɛr Francis, Alir Amol, man ye rɛ̈ɛ̈r tënë, yer ka nɔŋ ajuɛɛr yen looi kuöör köölë, this stage or ke kurthik rëër wɔ keek, raan dhetem, Noble Arɛm Riaak, raan dhorou, Alir Gakëër, man ye nɔŋ të tɔ̈ wɔk thïn, anɔŋ ka juëc cïn ɛn kony, ajuɛɛr yen looi kut tënë, raan bɛ̈r, a big girl. Big girls akën bɛ̈n, nyan töŋden atɔ̈ nyïïr ke yiic, lakin anɔŋ lon ëcï ke jɔr, ka luelkï wɔ tɔ̈ ɣɔn yïn, support den atɔ̈ yadä, raan thiëër, Acäŋ Arou, man ŋɛ̈i yen cï jam ëtënë, raan 11, ke Nhial Kuɔt Cau, ë wën awalɛn ë tɔ̈ bara, ë tu yɛn kieth ke dhïc wäthëëi, daai yen cï daai, Program ë ca lueel wäär, man de ke kaar ba looi abï ɣööc camera, ku jɔl ayï computer, ku ɛn abï ya luui documentaries, an bï ya lɔ wuɔ̈t yiic, an bï ya lɔ baai, ba käke kɔc dït, acan kɔc dït kuɔ abï jäl, bï ke wëlken ke bï ke ya lɔ ku lui ke record, ku bï ku jɔl ke tääu YouTube, bï rin ke raan yen ë lueel wɛ̈ɛ̈r. Lakin ka yuk ke looi man thiinë ë live event, cï man ë ke looi ku abï thok. Lakin wël thɛɛr wäär acïn yök bï wɔ kek yök, yen ke ke tueŋ, yen ka rɛn ban lonë, yen ban en looi. So na la ke gadget ke la kek yök, kɛn bï ya cath, abï lɔ wuɔ̈t yiic, ë ciɛɛŋda ë looi ëdë, abï ya lɔ nɔŋ kɔc dït, nyïïr kuɔ bɛ̈n Madina, cieŋ dɛn wäär ba ye tɔ̈ɔ̈dë, ku thii abɛ̈n Madina, cieŋ thɛɛr wäär ye tɔ̈ɔ̈dë, bï ke ya lueel ku bï ku tɛ̈ɛ̈u ke YouTube, ye ke bï wɔ ke ya lɔ daai, then buk ya lɔ daai naked photos. Raan 12 ë General Jɔŋ Riääk, man en cï jam ëtënë, raan 13 ë wänmääth yen ë cɔl Bol Apɛc, ca kony arëët në luɔi en luɔi ëtënë. Ku jɔl aa kɔc juëc kɔ̈k cï a jam kënë ɛn wäär kɛn ɛn ke ka ke receive aŋoot, ku na ye dhaman cï ka ken bɛ̈n, ke ka dhiac ke yuk keek tääu online. Ee kënë yen ke kar ba bï caal, ku ajuɛɛr kɔckä abï jal tueŋ kën MC. Shukran. Oh, thank you so much. Wek kɔc cï guëër, taban, looi ëköölë, launching Marep Apɛc Media. This beauty pageant is actually an item within. So it's not something that was designed ke external. Now I will request still, sorry, guest of honor, ku jɔl a Bishop, ku jɔl a Marep Wediak, wek abï kɔc, I think, tɛ̈ la jek këde wala. All right. Ladies and gentlemen, please, you need to show some love with applause of hands. Na ye raan liu, ke këde cï ber dɔm. Because what is 10 time, raan tɔ̈, yen ka bï këde ya lööm. Ladies and gentlemen, raan nɔŋ more comments on Facebook took the fifth position, and that is none other than Akon Achang Lual. Please put your hands together for her. Akon Achang Lual, is she there? Congratulations. Congratulations for your nomination and getting that position wasn't easy. Congrats. Yes. Mabruk. Fifth position out of 10. Congratulations. That is Akon Achang Lual, number 5. Ladies and gentlemen, the fourth position. The fourth position was taken by none other than Yar Ayun Parang. Is she around? It's not there. Please put your hand together for her. Monkey. Thank you. The third position was taken by none other than Nyiel Bol Adier. Please put your hand together for her. Where is she? Nyiel Bol Adier. Nyiel Bol Adier. Third position. Nyuɔ̈thkë, the organizers can show their presents, the prizes. Yes, ka cï ke gam kek abï ke nyuɔ̈th wek. She has a cup. Cïn thurë de tääu kɔ̈u. And anɔŋ Marep Apɛc logo. And she also has a T-shirt. She has the certificate kind of board. Those are the awards. Congratulations. Nyiel aliu, right? Okay, let's proceed. Ladies and gentlemen, the second position was taken by none other than Anyin Deng Bol. Put your hands together for her. Please show her prizes. Anyin Deng Bol. She's not around. Aliu Mut? Okay. She also has a cup designed with a photo, and she also has a slip, and she has a rose, and she has a cup. That is hate speech. Yes. But by the way, we need to eradicate this. Na nɔŋ kë cï looi ka luel jɔl wal ye cɔk kën piööc, whatever, all this, we need to eradicate it. We don't only need to elevate. Thank you. Ladies and gentlemen, raan yen cie jël jɔt. And that is the person with more comment. And she is going to be crowned tonight as the winner of Marep Beauty Pageant 2022, and that has been taken by none other than Miss Achuoi Awan Choi. Congratulations. For more inquiries, na raan kɔɔr en ka bï lɔ on Facebook, the comments ba kek la tïŋ. You count the number of comments, and then you will be convinced with the votes. So she has, there is no shortcut. Those, please, show she has a slip. Yes, yeah. She will show us a, oh, there's a gift. Oh, all right. Okay. That is romantic when at the number of Achuoi, and I think you will get the number on Facebook. All right? Please put it all together. Show us some love. Yes. It's already crowned. And she has also something special. Wow. Beautiful. She also has, what is that? 22. Congratulations. She has 1 out of 10. Number one. She also has a cup with a photo. Yes. She also has a board certificate. She has something on her head. Yes. I think she will have to take a photo with our guest. As we close well. Ladies, please come together. And at this juncture, ladies and gentlemen, we will hear from Achuoi how she's feeling, and then the bishop will take over. Okay. Okay, let the guests take their seats, please. Go with General. Thank you. General, you can sit. Go with General. Okay. I think it's done. Number one. I think it's done. Wek ka jɔ bï röt abï kɔc bɛ̈n dak. Okay, two of you can stand up and then sit. Yeah. No, let it be like that. Just go there, just go. A design. Aduai, don't go. Khalas, it is done. Okay, now we will give to the crowned queen. Tonight she will have 1 minute, and then our bishop will close the program. I'm like, raan ëbën aca muɔ̈th, kɔc cï bɛ̈n ëbën aca kek muɔ̈th. An bï jam thoŋ Jiëŋ, not because I don't know English. But an bï jam thoŋ Jiëŋ because raan cï bɛ̈n ëbën kënë acï English acï ŋic. Kɔc kɔ̈k akuc English, like, okay, let me say, diäär rɛ̈t tï akuc English. So I have to make them understand. Never mind. Okay, at first, kë ba kɔn lueel appreciation to Marep Cultural Media. Kë cï ke looi tïn is so important. Wään aye looi like, kë wɛ̈t thïn ke ke looi like, trophies aye ke tɛ̈r, lakin aya wɛ̈t thïn, ba nyïïr akï röt kɔn looi. So na cï bɛ̈n kööl cït kööl that anɔŋ competition nyïïr bï a looi ke beauty awards, then it's really nice, I appreciate that. Wën nyïïr kuan ka wën kën keek awarded or kën we bɛ̈i top 10. Okay, like, it's all about that. Wën nyïïr cï kek awarded, we are more beautiful than you. Acie yen. Ee kë ye cɔl chance. Kööl cït kööl ee chance da. But next time, abï a chance du. So, we ca kek, thank you. Thank you. Jɔku lɔ diu ya jama, wɔ program da bu thiëëk. Jɔku go kat kat. Everyone in the house, comedians, musicians, ku jɔl a raan ëbɛ̈n cï bɛ̈n, we cuk leec. Yen a raan yïn gam chance. We musicians cï bɛ̈n we kïn ket. We apologize. Next time, go back at nɛn kë lok lueel ɛn. Thank you. It's a vote of thanks. Acï kɔɔr ku jäl wot ka. Ku kënë ke problem bɛ̈i. Na cuk bɛ̈n, ke dhil ku them, ku lok kuan atit. Yen kë cïn kɔc diër, anyïk ku riak ë dït arëët tënë wɔ. So our vote of thanks goes to our guest of honor. Thank you so much. Our bishop, yïn cuk leec arëët dït, Nhialic kërë yïn, ku yuku ŋɔ̈ɔ̈th abï naŋ kë jɔ wɔ kɔc ëbɛ̈n ëbɛ̈n. It's a vote of thanks. Ëbɛ̈n duɔ̈n, ee kënë acï jɔ thiëkic. Otherwise, ni wɔ cïn bɛ̈n, it wouldn't have been a success. At this particular moment, ladies and gentlemen, allow me to invite Right Reverend, okay, local media abï döŋ. We have got only one exit. From there, yen ka bɛ̈n ke lu exit. Kɔc tɔ̈ on the high table, kek abï tek tɛ̈n on the stage. Lakin wɔ kɔc tɔ̈ piny ke wɔ bï, yïn Bishop. Is the Bishop of Episcopal Diocese of Athɔ̈ɔc. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen, kë yen ba lueel tueŋ, aya lɛɛc yen ke ba gäm week. Marep Media, jɔl a wek kɔc guëër wedhie. Aba ke leec, a kɔc cï jam, yɛn jam, en abär na kunomic, ke käŋ aba ke dhil laar kerou. Na nɔŋ wɛ̈ɛ̈r ca piŋ, wɛ̈ɛ̈r nɔŋ ke bï kuɔny yïn, ke ka löm. Na nɔŋ wɛ̈ɛ̈r bïn kɔc kony, ke ka lueel, ke ka ke kɔc bɛ̈n akunomic. So, kaar ba lueel ke, an bï käŋ lueel ke diäk. Töŋ tueŋ, yen ba lueel, ee kë cɔl pïïr de raan. Pïïr de raan, bï raan bï pïïr apiɛth. Na kɔɔr raan bï pïïr, bï pïïr apiɛth, ke raan ë pïïr apiɛth, ee raan nyic käŋ kerou. Ee raan nyic këpiɛth ku kërac. Raan ë pïïr apiɛth piny. Të nyic këpiɛth ku nyic kërac. Acï wël ke miɛt cï ke lueel, acak bï dhuɔ̈k pïïr. Kë ba bɛ thaan rou, ku wei shabab. Wok aa tɔ̈ kanitha yic, wok aa tɔ̈ akuma yic, wok abï ke wën kanitha, wok abï ke wën akuma. Na wën ë shabab wën kanitha, ka na wën youth wën akuma, ke ke ya këden, can kɔc aa kɔc dïïr, aa kɔc cï aa thöl jäl. Na nɔŋ anɛi ë näŋ raan dït, ku le wën meth, ku ye mɛnh nyic käŋ, ke cï lëu bï rɔt cɔk wën anän ë wun. Yïn ë ba nän ë wuur, alëu ba kɔr thok, alëu ba lueel ka cie rundu, ee rundiɛ̈ kënë. Cän rundu, alëu bïn ka ke rundu na lëu ba ke looi. Ku yïn cï lëu ba ka ke run de raan cï ka ke wuɔ̈ɔ̈c në run tueŋ, ku lueel ba nɛi ba bï tääu ë yeth, ke yïn ë meth, ka cï gam. Thiɛɛi Nhialic pïïr, kën athɔ̈n week. Dɛ̈t de diäk ba lueel, ee kaam de ciɛɛŋda, Yen, të nhiɛɛr raan raan, të nhiɛɛr nya nhiɛɛr moc, ka të nhiɛɛr moc nhiɛɛr en nya, ku nhiaar ke röt, ka cïn kë pën ke röt. Ka na lueel raan, ku lueel an, kɔɔr nyan ba thiaak, ku lueel nya ke monydiɛ̈ kënë ba thiaak, ku cie piɔ̈n ë rou, ku ye piɔ̈n cï ke röt gam, ka cïn kë pën ë yï wun ë nya, ka man ë nya, ka wun ë wä, cïn kë pën kek wek röt, të nhiɛɛr wek röt. Kënë ke thɔn wek kɔɔr ba ya tïŋ apiɛth, can bï raan bï këden nhiɛɛr, bï ya yen bï ya kuany cök, bï ya yen bï ya lööm cï të nhiɛɛr en thïn, ku cï ben bɛ ë nɔm bɛ la waar. Ëŋö nhiɛɛr ë guɔ thök? Aluel aye piath ë kaam thiinë, ku na ye kaam ë ke guɔ lɔ thök. Lakin nhiɛɛr de kaam de yï tik ë moc acie këde manë, ee kë raan lɔ gut, cie ya këde kööl tök, cie ya këde ba ŋïn ku yen thök en ë köölë, ee ya këde nïn, ku ee këde baai, ku ee këde cieŋ. So acï bï ya lööm ke këde abac, acï bï ya lööm ke këde manë. Kënë alë ba thɔ̈n week. Wɛ̈t akën ba lueel kë, yan dhaman ë jal. Yï Bible aye lueel në buŋ Mathayo 5 ëlë, aye lueel, yak ɣɛɛrduɔn cɔl acar në kɔc nyin, bïk luɔi piɛthduɔn aa ŋëm, ku yïk wuɔ̈ɔ̈rduɔn tɔ̈ nhial leec. Kënë yen ke message bï lɔ biic kenë wɔ, bï raan rɔt de, bï rɔt aa tïŋ piath en ben piath kɔc nyin, ku ben Nhialic aa leec këde, rin ke Wun, Wä, Jɔŋdït. So wɔ bï lɔ̈ŋ, lɛ̈ŋku. Nhialic kɔc piɔ̈u ku ye cieŋ athɛɛr, wɔ lec cïn piathdu kacdun yï piɔ̈u. Yïn ë tök yïn ka la jik, yïn ke luɔidu looi në kɔcku yiic. Yen wɔ läŋ në yekööl Bɛ̈nydït ë kääc de piɔ̈u, bä media cï bɛ̈ɛ̈i nhial në yekööl Bɛ̈nydït, Marep Media. Bï ya yïn ë tök yïn Bɛ̈nydït, yïn ë lɔ na wut ku piɔ̈u, kɔc bï naŋ ka bï ke ya post, ka bï ke ya tuɔɔc, ka bï ke ya lueel, ka kek aa cɔl lueel kenë yïn yïn Nhialic, ke keek acï lëu bï kɔc kɛ̈ɛ̈k, bï ya ka bï kɔc aa cɔl nɔŋ nyic, ku ye ka bï kɔc aa cɔl wën röt, kɔc wën lui kërac, yïn Bɛ̈nydït ë kääc de piɔ̈u. Yen cɔl piath cɔl bɔ̈, ku cɔl ye dupiööc yïn Bɛ̈nydït, të nɔŋ kɔcku në yɔmic, në kë yen yïn ë tök yïn ë käŋ looi kedhie. Yen nyaai rɛɛc, rɛɛc man kɔc kɛ̈ɛ̈k, rɛɛc man kɔc cɔl luel kërac, yïn Bɛ̈nydït ë kääc de piɔ̈u. Ku yïn ë tök yïn ka lëu bï wɔ kony, yïn Bɛ̈nydït ë nhuɔɔm. Rɛɛc ë ya bɛ̈n raan, yen yï wɔ kony në kɔc rac, Nhialic de kääc de piɔ̈u. Ku ye keek piɛth, ye cɔl tɔ̈, ku yïn buk leec, piathdu ku le jiëŋdu. Cɔk wɔ dɛ̈k piny në athiɛɛidu, ku luɔi cuk tääu në cin, Bɛ̈nydït ë nhuɔɔm bï luui në yïn yïn Nhialic, agut en bï ɣän kedhie deer, ɣän kɔɔr en rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Thiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, thiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Nhiëër Nhialic, man Jɔŋdït lajik, bï ya tɔ̈ kenë wɔ dhie athɛɛr. Amen. An ke Daniel Awan Manyɔk, an bï cïn ɣɔn thɔ̈ɔ̈c.